Khum kwrwi da. Kongsa yang, kongsa yang. Hatkata bazar. Agio. Hello, teisa haino hai lamsogo jotono ani YouTube channel o. Tabuk thanglai tongo chwng nanani para o, ani nanani para Khowai o. Hinkhe yango tongma, hinkhe babu to phaimaya office o. Hinkhe chwng tin jon no thanglai tongo tabuk. Hinkhe a nana no tini twi phainai. Bo chini oro phai balok sukha, hinkhe aboni bai chwng bo khatangkha, hinkhe bono tabuk nahanani bagwi thanglai tongo chwng. Hinkhe berai tei tei twi bo phaisinai ta bono chwng aboni bagwi tabuk thanglai tongkha. Tabuk Radhanagaro kisa bathak laikha, oro jaga phatwi painani hinwi phatwi bo kwrwi kha po, hinkhe aboni bagwi phatwi pai tlang thanani hinwi bathakmani o chwraini dogano. Hinkhe phatwi rok nahakha, tarpore hinkhe kwai bo kisa narpaikha. Oro jaga bridge kona o no chwrai achukmani dogan, ang waisa oro paikha. Kunai tabuk hinkhe thanglai tongkha, tei bathak lailiya. Tungkha. Phataro tungo. Khaina uno. Phaiya ko gari bai yango, tini first time chwng. Mane phaikha hai phano chwng siguru soni para thalai ta phuru. Tabuk hinkhe ko chini para thalai sini tei yango nang chwng para o. Agi twi dang khamo lama. Omono, omono. Modi ba. Omono. Oh. Asa mo lama na pok thang ba. Omono main yang den khoi rok ma thang tha agi. Mon ta sol. Tabuk khe yang twi khari kha. Oh. Yang twi khari kha. Korai sile. Musuk sa. Na musuk ya, korai sa bo. Ta sini ba no ta no tong ro sung sung ni sung paran borok. Khas. Omo ke ko tam Bono Bithi Park ko. Bithi Park? Bono Bithi. Oh, na Bithi Park. Omo giyan tiki suja ke Khowai thanga ta. Khowai o ke. Lama kwcham ta. Eh, lama kwcham. Ha, Khowai ni lama ni kwcham thangkha. Eh, taba yang twi Oh, ta kisa misti paigra na oro jaga. Mo misti dogan lai kole misti dogan. Misti paigra na. Bathagwi kisa oro jaga Pohor Mura hwnjago, oro jaga bathagwi misti rok kisa nahamani. Ang khe singra paina hinwi phaima se, singra se kwrwi oro jaga, misti rok simi no. Hinkhe misti rok nahakha, laddu rok nahakha, oro jaga chana chura tei dibba o dajak, omo chana muchungo hinwi omo bo nai paikha kisa ang oro jaga. Misti paima jaga ang thok nai tiro do, hwnkhe ang kisa mane 500 taka rwkha ta, hinkhe total oro jaga chana chur bo mane 100 gram o 30 taka ni sok, hwnkhe bono swkang rang 330 taka rwmani do, hwnkhe ang kisa kisa miljaya tongkha, tamo swk rwkha hwnwi ang swrapsa nasing tongo, hwnkhe olo khe ar 50 taka rwna nang bwla hwn samani, olo khe bono chukna kha ta 10 taka, hwnkhe bo to 30 taka ni se ano 30 taka ni sai de ba khe bo chana chur 20 taka ni narwkma kwlai khe chalak tongo o jaga ni borok kisa chalak tongo onek. Ee, mane kheto nai tong na asta. Amtwi alai amtwi kheto rok ang nang suk. Tongthogo na kheto rogo hwnkhe. Sikirok song nok le kheto bai pura nangjak bwskango lama wngkha na. Chini lam twi rok kwrwi. Naithok sugo. O lama se ma tei na tei ko agi je amtwi tongmani, amtwi na tei ko. Eko jemon o scooty no. O auto thang tongo. Ba mane kheto mal tongma hai. Ee. Ta lama nuk. Omo khe Hatkata bazar. Eko obono Hatkata bazar. Agi oro no chwrai phuru dadu bai jeng ma phaio bazar o. Parani nana somoi twi haijago, amtwi ri rok pai rwjago, tabang logi rok phaikha agi. Chwng waisa oro phai ri paitlam ma. Oro yang siri paitlam de chwng. Oro mela. Ee, oro jaga. Hatkata bazar mota. Iko le koi phati phal tongo. Finally, tabuk hwnkhe sok paikha ani nanani para o, oko bono ani nana songni nok, ani mama songni nok obono. Phaikha hwnkhe chwng finally. Ei, dam dos. Beng thamike. Ei nana. Beng thaga hino. Ai kola. Motwi khum kwrwi da. Agi oro no ang first chwrai phuru nugo ta, o nana song agi mwtai barok phuru twi khum naithokmani twi joba. Lairu. Aon bai khaina khe ekdom thas thas. O nana, ko lairu kisa tlang thalaina na. Lairu kholoi. Lairu kholoi tlang thalaina hino. Agio waisa phaiphuru khe oro jaga buphango lebu kwbangma tongmani, hinkhe norok vlog o bo nukha na aphuru lebu rok kwbangma tongmani, tabuk hinkhe kwchwk kwrwi kha. Chwraini bagwi chwng online o Durga Puja phuru ri paimani, hinkhe aphuru chwng yango phaimaliya hinkhe bai tei borok bo aro thangmaliya chini aro hinkhe ba manaliya ta ri, hinkhe tabuk khe chwng bo phaitwi hinkhe twi phaikha, hinkhe yango laijagwi kha kharwi tongo, bini babuni saka saka wngwi tongo kanya kanya hinwi. Hinkhe hai phano chwng khe uansuk tonglaimani ujun da chakno chakya hinwi, Hai himale chakha, ujon chagwi thas wngwi khapi tongkha, bo ri kutu twiya hinwi sao, okra rok hai laijak twi bo hinwi, okra rok khe ri kutu twi pho, chwrai rok khe ri kutu twiya hinwi satiro bo laijak twrwi. 1000 years later. Kholgana tabuk. Tam blade bai kholna. Blade bai saku kere. Umma tike rasnai ta. Ida to loibo. Ida loibo na? Yak rok sana. Duita. Awan bangwi khainge gar jake. Tetam nanai. Tabo kisa para o haino gurigra naknai. Bo ma guriya khuta. Ayang bo ang bo agi phaiphru to ayang chwrai phuru thangjago tabuk hwnkhe thangjaya hwnkhe mama mami chwrai khlai. Kisa haino berai helai gana ta. Ayang side o, yang side o khe Bangladesh se ayang naro ta. Hwnkhe yang o hwnkhe yang side o khe da, yang side o khe Kulibari ta, yang khe Tiprasa bari. O khaksa khe lama. Yang thango ta Belsora rok tam tam jan hinwi samani. Hinkhe yango thanglai tongkha chwng tabuk, yango mam bai mami, hinkhe kwlwi bwsa khe ang bai kana pho bwskango hinwi bwskango phai paikha. Tei khol tongkho? Koita kholka bo? Khol da koita kani ka tongsa? Laddu chai tongma nugwi chai tongmaliya, kisa ma chakha. Chai rok wng tongo. Kothok ekdom. Tamani bwskango laddu chai phunuksa ta sana mwsam lang. Tang kuchuknai. Laijago. Hinkhe chwng nanano naharya kwnwi phirok tonglaikha, tabuk tamwi tongo horni 7ta, hinkhe teibo dati ongkhorna hwnmani hai phano dati tongkhor maliya. Miya horo to tei vlog continue se khai maliya, chwng dati no phaikha hinkhe no lengjak laikha, to nana bo lengjak sukha, kwba kwbakha, onek din pore gari kamani bagwi bo hwnkha hinkhe aboni bagwi thwi pailaikha. Tabuk to hwnkhe ang bithi dogano se phaijak, duty paiya kwnwi direct bithi dogano sok paikha. Tangwi hwnmani khe miya mama songni oro jagao aming bwsa masa tongmani ang bamjakha, bamma se bo baharwi thang paikha hwnkha hwnkhe yasku kisa nangkha bini, kisa sa thwi phaikha, ulo khe tamo yok yok hwnwi naimani thwi se haijak hwnkhe ba ang aphuru log logi no suya kwnwi paikha sapan bai, hinkhe tobo risk nai lab kwrwi thwi se jokhon tei phai tongkha hwnkhe ba. Kaisa rabies rijakna siwano hwnwi phai paikha, hinkhe TT kongsa, rabies kongsa rwi najakgana hwnwi ang bo phai paikha ta oro jaga chini nok ganani bithi dogano. Kwrwi kwrwi ni vaccine rijagwi ma phaikha, tak sai tong yang kongsa, yang kongsa, yang khe tok sai rijago, yang hinkhe vaccine rijakmani rabies vaccine. Miya o oko mama song nogo thangwi aming bwsa ta, hinkhe aming bwsa bamkha, bamma se bo mane atike bahar thangkha, hinkhe kisa sa ang saimanya phuru kisa sama hai lengkha do, hinkhe thwi kisa sa phaikha, hinkhe aboni bagwi kisa kiru ta thwi rok phaikha, kisa kirima sinsa bwla aboni bagwi. Nogo sok paikha tabuk hinkhe, so tini bagwi aswkno norok bai teisa vlog khai phuru ang teisa malai phi sinai, so bye, tata.